Mae hwnna'n gwestiwn anodd yn dywe. Falle rhywun fel Shirley Bassey? Dwi'n meddwl mae'r Cymro enwoca heddiw yw Gareth Bale. Mae pobl wrth eu bodd gyda pêl-droed a mae'n enwog ar draws y byd bellach. Dwi'n meddwl mae Huw Edwards sy'n cyflwyno'r newyddion ydy'r Cymro enwoca ar hyn o bryd achos bod ar y newyddion trwy Brydain. Fyswn i'n deud mae'r Cymro enwoca yn y byd heddiw ydy Gareth Bale, ddim cwestiwn. Achos os dwi'n mynd i ffwrdd dramor a da ni'n trio esbonio be ydy Cymru a lle mae Cymru, yr unig beth sy'n gweithio ydy deud Gareth Bale. Yr actor Iwan Gruffydd. Mae'n siŵr mae yna bêl-droediwr eitha amlwg, ond hefyd byddwn ni'n dweud Matthew Rhys, oherwydd bod e'n enwog iawn yn America ar ôl y gyfres The Americans. Ar y foment, fi'n credu taw Geraint Thomas, achos nath e mor dda yn y Tour de France. Mae hwnna'n gwestiwn anoddach. Does dim syniad o gwbl gyda fi, dweud y gwir. Pa gyfnod, pa genhedlaeth, sim syniad o fi. O'r person enwoca mewn hanes ac yn nod y Gymru yw Aneirin Bevan. Fe wedi sefydlu y gwasanaeth iechyd a mae hwnna'n beth arbennig iawn. Yr un enwocaf mewn hanes yw Tŵm Garnaboth, roedd yn un o Merched Beca. Y Cymro enwoca yn hanes yw David Lloyd George, roedd e'n brif weinidog ac oedd e'n siarad Cymraeg. Owain Glyndŵr ydy'r un enwoca mewn hanes achos bod pobl mewn gwledydd tramor wedi clywed amdano fe a wedi cael ei ysbrydoli ganddo fel Che Guevara pan oedd chwyldro Cuba. Mae gofyn pwy di'r person enwoca mewn hanes yn gwestiwn anodd ofnadwy achos mae'n dibynnu enwog i bwy. Os da chi'n sôn am Gymru, falle bod chi'n sôn am rhywun fel Owain Glyndŵr, ond dwi'n meddwl dros y byd, falle'r Brenin Arthur, achos mae pawb yn Ewrop, yn sicr, ac yn America hefyd, wedi clywed am y Brenin Arthur drwy ffilmiau, drwy storïau, ac dwi wrth gwrs yn gwybod bod Brenin Arthur yn Gymro.